Эфирге сонун нар өтө кеген. Крым Республикатыгар Керченскайдагы колледжге аспыт күн сүрбө бир көһөлүүлө казда кие улахана чейлек алжар кайтагызды. Бирактар элтетигер 400 курс студиону кирен көрсүбү жонун ытылаабыт, онна делбитептер оңорбут ол кенне студион бейтер тиймит. 15 кие быгылан болбут сергер тутатына 5 кие балыгагал бүт, эдинтен 15 студион бехе улахан жон. Онун таһынан 5-нче кие арасы чейнилбыт. Он ырхан турукта ахтары Москвага ыдыхтарын сөп, билеген Крымга ыксаллаан быхымай режимы билдирилен турар. Осколалар, уяннар, сабылынылар Крым Республикатыгар үз күннәк кутурганы билдирдилер. Отын бут ақсы бұт алжар хайынан Элдархан Айсы Николаев кутурганын теретті сүтікті ақтарге күсті ақсананы тулуру Саха сирәхегіні кітті тәңе күруту ерген республика бағылы кәтір. Керч қорқы бол бұт еданынан Саха көдірер хетінер кампания телевидениенен онна Раджанан каналыгар улады екірді. Ол күрдің бүгін үттен субботаға дере бары аралжытар музыкальны бери эфирге тақсы бат. Илтумен 6 сыңырылақ мұняға үлетін түміктәті бір бастықының депутаттар правительства бірісідәтілін бастықы вице-премердір. Бірісідәтілі сол бұятшылар, кекке министерстві халай ачытын доғына ғығыр кандидаттыры анырға сөбіләңі берір тұғынан парламент ұрағын барлығын көрділер. Білген үлтуменге коллегам Елизавета Васильева өлелер кәнені күтті бұға себәскі қолбаны бұд. Елизавета, бұчасқа доғы хетінер иләхіне. Оксана Тюкиена наха это на харбутун курдук народ депутатра правительства сюрин составом бигергеттилер. Ол курдук Алексей Колодезникова уанна Алексей Стручкова правительства берседателин бастыкы солбиячыларына нанатылар. Итен нэсу үс солбиячыны бес министри ки мировой суджиялары таллылар. Маны хатуста кандидатырынан республика бағылыгын яғы тақсыға. Маны сәрге депутаттар сударыстыбанны үйбөкі түйінші сүрбе сылгадері тұрдылар. Ордукты қағайыстыбатыгары олық чахақ онна коммунальны егеға әлбе хөп көрілінеден белетілдер. Манан 6 сыңырылақ мұнияғы басты үкінеті мүктәніне сарсын бәбеске бұғытынан қалбуд бапростыры көріқтірі манна сүрін бапроғынан пенсионердар тиінен алыруларын алын кәмәе болуға. Оксана? Елизавета Хетінерінің мақтанабын, санатабын студияны күтті бұға себәске беге корреспондиямыт Елизавета Васильева тақсарытта. Нолоқ сұл ұспатын үләхеттері ГИБДД бірістебетелерін оны суд приставтарын күттарейді ұттылар. Бұ административный ұстырапторын кемегер түләуәкке хәджар есті ағжыны ұтар үләлер бір көжісті ақтырағын болар. Бұ маңдық мероприятия мейхана бар. Олық тұғалақ дияны бұн, тұғы жетер, ұрон жондар, есті ақтырын да білбәттер. Онына маңдық бұлаттадық бұдына оларына негетін бәм сүбелем әті сақайырын мақтақтырғыр сұвай веремінна түлі құтынна де естігеден маңдық ситуациялар болбаттырын ғына. Чукускага соконной састарын сетелік оғылыр, онна оғылық же керген бірабын ұрдалыр. Тірәхіне Россия президентінен үлелер тұстақ сала бірісті бітілі күттінілер. Үлжет Россия субъекттара олы егер сақа сірі оғы бірабын көміске әхіне күске өлелерін білетеді. Мұнаға соконной састарын сетелік оғы жылатығыр хамығы елер, онна оғы бірабығыр болым үшінай, үксі сібәсті ақы жылырын адатынайды. Итенсерге бүгін Сарата фонна Москва корот специалистыра видеоконференцияның өңі семинар ұттылар. Оғы қасағыттың үлеліяқтағын Российской Федерация ғоконын олары тұрға ұпалнамочынай көмілігі әті ден үйін етіндік олық конкретна ұйтылары берділер. Онына білден тұрар бігей жомыт түріппіттер әппетнестері үрдүрігер әлбәк тұл әттілер. Онына бола қолабырын ден әті оғыны үйті вопростыра барта көрілігіқтақ. Лидер России конкурска саяпкалары лыс алғанар. Манна регистрацияны lideroссии.рф ссылканан алтыне сүрбө 400 күнүгө кери ағы көсөп. Билген агы 10-жыттан такса саяпка кирбит, билетен атакка бу сыл 90-нютугар конкурс финалыгар Максим Терещенко кирбите. Агая кайынан кенене республикатагы промышленность министринен анабыттыра. Бүхе білі ұлуғын дүллікін әхілегер ұхуян объекттерін үрімен нүрге үгісілі барда, оты кәмінен тұттар программа онына үйерақ салалттатын көмөтінен бұйыл төт корпусқа ұлыған үрімен ұтылынна. Сихили, кәлір сөжекі көрін. Дүллікін әхілегін ұхуяны ұлысқа самы әлбәға бейекті ағын. Бір тәлге аға түйет жекі кілігін манна кәлер кәнчәрі чаты түйекігін Он группа, ике объект пыт, он ходу турарынан небастан, ик, үз группаға
бары холбан жаллар. Тыгынчы 999 сыллак кулага килбитчелер билген турар эргерен кыгынын олустым нер болтара ыраатта. Охуян энергосервисный программага кирен Экспо профиден Новосибирскайдагы тарелтени кытта үһү сылын бир күлөлөр. Быйыл элбак турар суу күйүнөн Новосибирскайдан анал бригада келен икки биекке тасөрөмөнү ыкта. Онотун көтөп бүпүрө кеннет көрбүп бүт барта бурусте. Ол көбүлгө канаппагы улак жөдө кийбедек канаппагы да алып турат таки хилите каяганан нурагайдан батарата та онотум десят үлөттөр бадыр күчтөрүн онда төрөп бүттөрү мүнжандар хубутун юттандар бүкки корпус мастан канаппагылан бутон тонде пенанны хылдан баран башчыкалдан турулат ки дебит онотун кете якпет та быйылтын көгүнгө Онтан қалбыт екке бейек мосатынан тұмны ері білдер. Онын бұйыл өрақ салдатын күтті күсөлелігін, аны кес біргейден аймылыған төрдіттен көтірен, ұрқы күтілу бұд бетонын барытын растан баран қара мосаты түспітін өрі көтіған, үрдінен базалтынан бүрген үлеттер мосатын саңаттан ұран бітерен әрелдер. Өле түбігеніттен аны күшілеуі тоңон аджанан хабы деп болан биһонутун аңаттан мүйүп качы көрдүрмөт үрөк бүлгенсегер көрдүрүн барда тен уларты бит күн ухан нелеке жети агар үлөр бир дилен дайылга терилтерге даганы күскө бараллар ухуян жетери мөнөнөр суолуң уһуллар күйө каха тутуллар Василина Федотова Алексей Старостин Саха телевидениете үөһө билүү Бузыл үйүз кварталын төмүгүнен Роспотребнадзор управление тыгар урбан үлетин сагалыр тугунан сүз түрдүн бес ийетиндери регистрацияламыт. Манатаганан управление контролур кетен көрөр 530 терехин ыйыппыт. Бу тугунан бүгүн публичный жүлле хийгетилинне. Роспотребнадзор тегиктээх сэреттер үлени кехи таксыбатын тугугарытыр. Оттон бери берке төмүгүнен аты эрген уна общественный агылык 10 биеге мыстак кемге сабылдыбыта 903 кихи үлетиттен уратылдыбыта. Чокускайга урбанит ийеден проект олокко кирер. Сонун сүрөнү жогу сонуна орто урбан федеральный фондата тенне опора России предпринимательствону сайындырар общественный терилте тобулла. Бу проект Карачанын көрөн олорор жакталарга, Соконай састарын сителик оолордог ийелерге, жарыкта булу кинигер учокко турар жакталарга аналлах. Камсагын кинилер бее жылатын арналларгар бизнеске тусторумнарын санааларын олокко килдирилерге көмөлөк болууга. Биз күн устата проект татчыларын бизнес планын орорго басқа бери тектере жылабой айгага үктөнөлөргө сүбө ама бериктере. Түмүккө автордор бизнес проекттерин камыгыя көмүскөктере. Республика өрдүнөн орто анал үрэхтээх медицина сестерелери тийбеттер. Онон үрболугугар бу идага кадр бопурогун быхарыр солталаг Чукускайдагы медколледж салата 2016 сылтан терилленүлөлир. 2016-2017 үрэх жылларыгар Чукускайдагы медколледж сүйүс сылыгар сөптүбэхиндерен үрболугугар филиалы халыбыта. Бу идага хуйлон багалахтар сылахсын эбиллени хэллер. Быйыл опсая 10 стужон үрэх жылын сагалата. Тус по база вот вох был бы там аптека 11 здание ты говорю ухитяйские бы филиал гаден аренда ладлар из курса бы то поликлиника блин до клиника практика ты гаджеллар ан бастана халларгар отут бес местага барытыгар олохтог балыга системе тигер үлели сылжачылары үрөк кылбы деп болактарына билигин бастагы кис курстарга рагулустардан тиекелен өрнөлөр ылы сытар сунтаартан үһәблүтенере болбакка чурапчы амма орто калыма курдук ук сытар улустардан эми баалар мен орто калыма тажабан бу сестрейде тигер Тоған келбіп бұдер болы қатынан беге дойды бұдан беге беге беріп бұдеге сестерелер аға яқтар, олдайын сестері еделгер келбіде. Білген мұнна жуайдық берін әлжабын, нөрбаға жаны үшуай бұғайлар, әлбаға доғаттардандым. Быйыл үрәхтәрин битерер үһүс курустар 35 болон тутуспутнан үрәхтәрин түбүктән эреллер. Быйдаган ырдас кыргыттарыра болбакка олаттар эми бернеллер. Колбурын юрбаттан сылжар Жылыстай Николаев балыйга эрде рабочий нөлөлү сылжыбыт. Билигин үрөн халаатта Ахмет Брат боллагына үлөтүн местетин кытта баарынын белем сылжар. Мен балыйга үлөлү жылдым. Албан Антон үлөлү деп мен Антон болот деген жоңал талак кулана ахалдыбын кенне. Бәм уже билер болган балыга хаддаган, оле энте эдитен уже балыга лек маам бадан алла тики бидим. Басты курсатып пес болган киби пит, билен да тут пес петен лисус бадан юрен хаджавот. Бу районны то хаталыз мероприятияларга, культурный, спортивный то хатага бардыр кыттавот. Активный дек, онтан бирок бит дак бадан инфекциона деленияга үлле барык дак ба.
Быйыл Нюрбатаға медколледжі бітерер 35 студион, аны сайын сестері дәтін бағылан түрәбі дойдыларғыр Нюрбаға 30 бұтынан өлелі тарғағы ықтыра. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Саха телевидениеті, Нюрба. Сардана Трофимова Москватағы Лохан марафон кәнне жарғын сағалады. Икі сыл субуручу дойду тәбер сүрағар ұғын тыңнақ кыспыт трассаға тәңнеан бұлбата. Білген тағыджа жарқтыналылар, жеғегер ақсы неге керектірі. Бастакы күрақты хилерін ғымы егір бұланылар. Таттыл ұғын жоқсоғын нәхілегер пауэрлифтинга ан дойду тағымнақ икі чемпион бар. Ағалақ кыз Иван Екатерина Бабановтар бойы сағана Москваға ұтылы өткүрақты хигесі тихи көтерлім біттірі. Ойбан Бабанов бүгіннерге бірді жылақтырын кітті көрісті. Уйбан спорт бүкөрүңөр түрдүн икки сахагар келибит. Николай Матананов көгүлән жарыктан уйбан бастакы улахан түйүлгөтүгөр кыйын онтон кынаттанан бетигер эреле күрүбүт. Сыя кыгын бүкөрүңө сыгыран Катя 12 сыллагы Азия улуругур икки семестрени алар хетиспит. Улам ылларан тыынан коратынан анан жарыктанан Пётр Давыдов сүбетнен эрчиллен билигин иккен элбега ситиспит. Жон. Мен кырадымын ха доктор этим жонтон. Жонгом сыгырар этим дияка. Hürelleri kötelerin karanı, onunla toçilleri, kıvıstar kayırdım. Onu çok buldum cemini kötüsağın yöreten ben. Jonga taharan, jonga kuttaharatınlaran, karadağıttan. Bilin ola tuğa hoğ. Kompleks etten hoğ. Ola yöre kötüsağın, olayın şey. Сайыны бұға жоқсоғынырғыр жарықтанан спорт әбі ағылығын онығыр тотақаны собо мұнду сен қата кімнеғыр әрчім күйс әбінен айын набыттар. Катя, мұз, чөл тұрық тақтыр бөліқтірігір кейірсен 17-ті 19 сағыз тақтырғы онына сағынан қачағы соғы бөліққа кенерігір бастабы таманетенге бұ көрінерге мұңытуыр қиылағынан бол бұд. Оттон ұйбан дұробеларынан қачақ тақтыр бөліқтірігір бетін сағысты лақтырғыр бастабы тонына абсолютнайы әме ұлбыт. Ата кәйен баран қаттары хатчет ағай бәкін. Қаттары қанданы мирдені бәпілләң де. Мирге құрақ тәстім дұ, қанда құрақ тәстім дұ ең қаттары. Онды қаныын, ұлқанды қаттары қай бар. Кәндікі де бар білде жүйін. Алта құлағы ғылғы екі кейі ғырағының чүкіғынан телеге аянныңыра күрақ тәрі сұры айы қылыбат болдыға. Оның қас аянларын айы өрі өйір түрәбін жоқсоғындырын жондығыр мәбанақтыр жекерген соғыр үйбәт мақталлақтар. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Мұчастағы соның мөтетеннек бігі берілер бүтін көтітімен көрсе қадері.